Nie. No to patrz na zegarek. Ale nie wiem, czy mi dobrze łazi. 58 jest. 58? Kurwa. Kurwa. Patrz zegarek jak masz. No tak za 1. No to dobrze. Lampki. Już? Już jest? Jeszcze według mnie minuta. 59. 000. Uhuhu! Dobra, uwaga! Uwaga! Kurwa! Dobra, łoimy najlepszego, najwięcej subów i... Ochyda! No to szczęśliwego. To zdrowie. Duj. Ale co mam? Teraz musi ręcznik wyschnąć. A. Dobra. A to jest...